Jotono sari kaham. Tini hambai rwo chini media rokno, chini news channel rokno, tamni khe chini ring, chwng Tring Celebration Committee Khumulwng bai ringjakno borok phaimani bagwi norokno belai paiphlai hambai yapharo. Teibo tini kok sanai swkang tini kaisa important day, Guru Nanak birthday, aboni bagwi hayungni joto borok rokno kha kaham yapharo. Hwnkhe chwng taklai chwng oro Khumulwngo, Khumulwng amchai, oroni chwng gana gunini borok rok romdi Dosrani simi romwi yang Sobomoni, Khumtia, Jangalia, tei khe chwng oro khobwi yang Tagajola area kaui chwng oro Khumulwngo taklai kotor khe kaisa Tring celebration khailai sinai. Aboni bagwi chwng o amchaini joto luku tai Tripura ha gwnangni bebak lukurokno chwng koinai chini o Tring celebration o phai manjaknani bagwi. Aboni bagwi chwng oro teibo kotor khe jotono chwng lam soknai o swkang. Tamni khe chwng oro khaina thang tini chwng kwbangma chubachu nango borokni, chwng obo khainani bagwi chini bisi kwtalno palainani bagwi. Aboni bagwi chwng jotono no khabai khukbaino chwng tabuk swkangno lam sogwi tongnai tei jotono no chwng chubachuni bagwi chwng koi narwgo. Aboni bagwi chwng o samungno chwng tinini simino chengkha, aboni bagwi chwng lukurokno saimanna bagwi tini press meet to chwng phai sok paikha. Hwnkhe aboni bagwi chwng o ukobo chwng Tringno rwksaui chwng taklai omo hai khailaikha. Chini puila Tring palai kwlangnai chini Maharaja Hamtorpha, yakhaba Jujarpha hwno. Aboni bagwi chwng taklai swkangno chwng oro thwngmungrok ba khela aborok bo tongjanai. Chwng Maharaja Hamtorpha Memorial Football Tournament bo cholinai. Hwnkhe abo hai kheno Maharaja Hamtorpha Memorial Cricket Tournament, Volleyball, Badminton, hwnkhe Indigenous Games item, hwnkhe chwng salsa swkang bicycle race bo khainai chwng oro, aboni bagwi chwng committee ni bagwi abo chwng saklaijak. Tei abono karibo chwng khainai chini Tringni swkangno chwng Indigenous Food Festival bo chwng khlainani hwnwi chwng kok chaplaikha chini committee ni wngwi. Hwnkhe aboni bagwi ang aswkno sanai. Hambai rwo chini joto social media rokno, chini sangbadirokno, chini takhukno, borok chwng tini o press meet khaima jaga borok jotono attend wngmani bagwi chwng thangwi tongo Tring celebration, Khumulwng committee wngwi chwng khaina thangwi tongo. Chini kotor khaini chwng oro o chini Tring belai khe tongthok. Chini Maharaja Jajorpha chwng thaiching chini convener sai thangkha. 590 Khristabdo o jephru o chwng Murshidabad o thangwi ayang o juddo kwplai wng phaimani sal, chwng a sal belai khe muitu mamani sal, tongthokni sal, aboni bagwi chwng oro khatung khaja khainai birat kotor khe chwng palai lainai hinwi thangwi tongo. Tai chwng joto khwnakha thaiching norok chini chamung food festival wngnai, chini Jajorpha Memorial kwbangma tournament wngnai, aboni bagwi chwng tabuk Khumpui Academy o taklai chwng o Tring Celebration Committee kotorma khe khainani bagwi thangwi tongo. Aboni bagwi joto amchaini khajani takhuk tei bukhuk songno chini kha kaham bai jotono lamsogo tei Tring bisi kwtal wngwi jotono chibai tei hambai. Aswkno.